Tukal i Zolai sin ding pen ngia le va-ak tangthu. Hello, Memory Channel pan kong muak uh hi. Dam maw Zomi? Hun pia hong ngetsak, like, share, comment, subscribe, YouTube hong hawhsak mimal kim tungah lungdam mahmah ei. Ka nung hong zui vo leh. Aw le. Ngia le. Ngia le. Va-ak tangthu. Va-ak tangthu. Khatvei. Khatvei. Ngia gilkial khat. Ngia gilkial khat. A khuadak le. A khuadak le. Singkung tunga tuang. Singkung tunga tuang. Va-ak khat. Va-ak khat. A mu hi. A mu hi. Tua va-ak in. Tua va-ak in. A mukin. A mukin. Sa a tuah hi. Sa a tuah hi. Ngia in. Ngia in. Tua sa a ngah nadingin. Tua sa a ngah nadingin. A ngaihsun hi. A ngaihsun hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Pai-in. Pai-in. Tua singnuai-ah. Tua singnuai-ah. A va tu hi. A va tu hi. Ngia dakto in. Ngia dakto in. Va-ak melhoih aw. Va-ak melhoih aw. Na mul a hoih mahmah hi. Na mul a hoih mahmah hi. Leitunga om. Leitunga om. Vasa khempeuh lak pan. Vasa khempeuh lak pan. Na hoih pen hi. Na hoih pen hi. Ci-in. Ci-in. A phat hi. A phat hi. Va-ak in. Va-ak in. A etsuk hangin. A etsuk hangin. Bangmah a gen kei hi. Bangmah a gen kei hi. Tua ciangin. Tua ciangin. Ngia in. Ngia in. Lawm va-ak aw. Lawm va-ak aw. Na aw hoih mahmah a. Na aw hoih mahmah a. Lah a ngaih hi. Lah a ngaih hi. A leng thei. A leng thei. Vasa khempeuh lak pan. Vasa khempeuh lak pan. Ham na siam pen hi. Ham na siam pen hi. Neu kha hong ham dih in. Neu kha hong ham dih in. Za nuam mahmah ing. Za nuam mahmah ing. A phat khem leuleu hi. A phat khem leuleu hi. Va-ak in. Va-ak in. Ngia phat khemna. Ngia phat khemna. A zak ciangin. A zak ciangin. Kiphasak a. Kiphasak a. Ak, ak, ci-in. Ak, ak, ci-in. A ham hi. A ham hi. Ham a. Ham a. A kamkak ciangin. A kamkak ciangin. Sa a kia hi. Sa a kia hi. Ngia in. Ngia in. Sa tuahin. Sa tuahin. A taipih vingveng hi. A taipih vingveng hi. Hih ngia le. Hih ngia le. Va-ak tangthu. Va-ak tangthu. Tungtawnin. Tungtawnin. Mi hong phatna khempeuh. Mi hong phatna khempeuh. Kiphatsakpih ding. Kiphatsakpih ding. Hi khin lo hi. Hi khin lo hi. A zaknopna le na tel uh na. Tel pha lo maw? Tawmtawm tol maw? A veka tel lo maw? Hih pen a deihna pen ngia in ah va-ak i a nek pen a duh mana khemkhem te a nang hoih lua. Aw la siam bua ci amah ak ak ci ham le a sa kia ding a man ne ding hi tua hi. Tua hi cia mite na hong phat khem thei maw? Tua pen ei kiphatsakpih lo ding. Hong phat le zong lungdam ci ziau ding maw? In a ya ei i kiphatsak nading um lo maw? Kiphatsak lo ding, kiphatsak leng kikia thei tua. Kei hih thei, kei siam pen, kei tua ci pen, hih ngei lo ding. Bang ci Pasian mi khempeuh a bawl a, a kibang a bawl, siamna khat tek, talent khat tek kibang lo a kinei. Pilna hong pia na leh. Hun tawi mah ta leh tuni tangkona khat hong nei nuam ing. Tuhun pen online business hun hi ta in ah, nang zong online business na bawl nop leh a banban in ah hong huh thei hi ung. Hih business pen leitung bup koi gam ah na om zong, koi mun ah na om zong, internet a kingah nak a phone, ahih kei leh iPad, laptop na neih nak leh hih business a kibawl thei hi. A lunglut ten Google ah na pai un la, www.cingjobussiness.com khawm ci-in na search lecin ka website page hong suak ding in ah, tua lai-ah nambat khatna ah na min, nihna ah na email, thumna ah hih check mark box ah click ding, tua khit tak ciangin ah sign up mek lecin. Tua teng na hih hangin ah a member lut hi nai lo na hih manin ah bangmah patauh kul lo hi maw. Tua khit ciangin ah ka Facebook page ahi Cingsenen Joseph Phau ah hong pai un la, hih lai-ah message ah na dotnop bangbang uh dong thei hi uh teh. Lungdam mahmah e, hun piang ngaihsak khempeuh. I Zolai zom kik ni le maw. Kisinna lam a pai leuleu ni in la, ulianpi in ah nambat khatna hong sim leuleu leh. A nuai-ah kammal ta, a malgawm kisin ni. A malgawm kisin ding. Zui nung ei leh. GIL gil. GIL gil. KIAL kial. KIAL kial. Gilkial. Gilkial. Gilkial thei mate. Hungry. Ka gilkial lua. KHUA khua. KHUA khua. DAK dak. DAK dak. Khua dak. Khua dak. Khua dak na thei uh na, khua dak kawikawi. En kawikawi. Lam pai na le et et. Khua dak koi ve ci, a khua dak le zaw ci. DAK dak. DAK dak. TO to. TO to. Dak to. Dak to. Dak to koi dan? Oh. Siam bo. AA a. AA a. MUK muk. MUK muk. A muk. A muk. Na muk koi lai? Ya. I muk te. A nihna, U Sian Kim in sim lala le. A nuai-ah kammalte tawh kamvui cing gelh in. Kamvui cing gelh ding mate. Hih tengah siam pen ci. Nang bang gelh ding? Siam pen. Bang sentence bawl ding bang? Kei ka innkuan ah siam pen. Bang siam pen? Piano. Tua le hoih bung e, bang siam pen? Ai. Dim hi maw? A leng thei vasa khempeuh lak pan ham na siam pen hi. Ham, ham. Kaka. Kaka. Vak te tu ci dan. A nihna, singnuai. Singnuai na thei uh na? Branch under. Singkung nuai. Tua ciangin pai-in tua singnuai ah a va tu hi. Ngia pen a va tu ai ve ah, duh ngawh lua i ciang. Ngaihsun na thei uh na, ngaihsun? Think. Ngaihsun. Nang tu laitak bang ngaihsun? Kei ngaihsun a ngah guahzu ding leh. Guahzu ding a ngaihsun maw, khua niam lua. Ngia in tua sa a ngah nadingin a ngaihsun hi. Phatna, phatna. Leitunga om vasa khempeuh lak pan na hoih pen hi, ci-in a phat hi. Hoih vung nun di ta, ka nungwang zui vua le. A nuai-a. A nuai-a. Mun awngte ah. Mun awngte ah. A kituak pen. A kituak pen. Kammalte. Kammalte. Behlap in. Behlap in. Hih sungah a kisamte behlap ding maw. Tun khatna hong sim ni ngei kei guakin na ngaihsun vo maw. Ngia gilkial khat a khuadak leh khat a mu hi ci, bang mu ai tam maw? Singkung tungah tuang va-ak. Ya. Singkung tungah a tuang va-ak mu mate. Yes. Tua le koi ci sim diam cih leh, ngia gilkial khat a khuadak leh singkung tungah tuang va-ak khat a mu hi mate. Va-ak khat mu hi. A nihna ngaihsun leuleu vua le. Lawm va-ak aw, na hoih mahmah a lah a ngaih hi ci. A bang a le? A bang a le? Bang a le? A aw maw? A aw hoih. Simkhawm ni maw le khat vei. Lawm va ak aw, na aw hoih mahmah a, la a ngaih hi ci. A aw la hoih la ngaih mahmah ci. A thumna ah. Va ak kham a, a kam kat ciangin sa kia a, bangin ahi tam maw? In a tuah hi ci, bangin. Ngia. Hi ngia in a, a duh man a phatphat mate hi lai ah. Tua in a, khat nih thum sim ni le. Va ak kham a, a kam kat ciangin sa kia a, ngia in a tuah hi. Amah zong kipak lua in a, kei siam lua cia, cia, a ham le a sa kia in a, ngia in ne ziau. A lina ken sim ning maw. A nuai-a dotnate dawng in ci, hiah nong dawng kha ding maw. Tua i ciang a ngaihsun bo ken hih a dotna pen ken hong sim ding, nong dawng ding maw. Ngia in va ak bang ci phat hiam ci. Ngia in a, va ak in sa nene mate, tua pen ngia in duh ngoi cia bang ci phat. Mel hoih. Mel hoih cia phat mate, amah a hoih pen ci. Simkhawm ni maw le. Va ak a mel hoih aw, na mul a hoih mahmah hi. Leitung a om vasa khempeuh lak pan na hoih pen hi, ci-in a phat hi. Aman a sa duh man a phatphat e maw. Ngia na ngaihsun leuleu, vula nihna hong sim ning ei. Va ak in ngia i phatkhemna a zak ciangin bang ci hiam ci. Bang ci hia le? Kiphasak. He, mah kiphasak. Kana simkhawm ni maw le ya. Va ak in ngia phatkhemna a zak ciangin kiphasak a, ak, ak ci-in a ham hi ci. Mah kiphasak lua ci maw. A thumna, ngia le va ak tangthu in bang hong phawksak hiam ci. Bang hong phawksak a le, min hong phat ciang kiphasak pahpah lo ding. Siam hong cih leh lungdam hi ziau a, yang kiphasak na ding lo ahi na le. Tua pen i siamnate kiphasak na ding lo a cihna mate tun. Simkhawm ni le maw le. Ngia le va ak tangthu tungtawnin mi hong phatna khempeuh kiphasakpih ding hi khin lo hi. Ei zong siamna i nei a le tuate kiphasakpih lo ding maw. A hoihna le hi tangthu. Hoihna sa na. Tukal i Zolai sin pen zo leuleu hang ei le. Yay!